Mina olen Kelli ja nüüd õpime loo Labajalg, mida on mänginud Jaan Karjus ja Madise kihelkonnast oli ta pärit Järvamaalt. Sellel lool on kolm osa ja see on teetuuris. Ja Labajalg, nagu teadagi, on siis kolme peale. Esimene osa kõlab nii. Mängin terve osa ette ja siis hakkame juppiti minema. Kaks esimest takti. Mängisin juba tegelikult neli, aga need on üsnagi sarnased. Lähme samade taktidega veel. Ühe korra veel. Ja kaks viimast takti. Paneme kõik need taktid kokku. Siin selles samas loos võib mängida palju lahtiseid keeli kaasa. Eks siis, kui sa alustad looga, võib mängida oktavi saa A-noodi. Ja minna siin allapoole minnes ka T-keele peale. Ja esimene variatsioon, mida tähele panna, on siis selline kaunistus, mida võib teha viimases taktis. A-osa viimases taktis on. Tavaliselt oleks siis nii. Aga selline tore kaunistus seal. Mängime veel A-osa ja A-osa kordab ka. Nii et, mitu korda. Selles A-osas võib veel kasutada ka tertsi, ehk siis mängida D ja fis-nood korraga. Aga lähme B-osa juurde. B-osa ongi selline eriline selle loo puhul. Seal on sellised toredad rütmid nagu trioolid, mis kõlavad nii. Ma mängin kogu B-osa ette. Esimesed kaks takti. Edasi. Paneme need neli takti kokku. Väga hea. Ühe korra veel. Võibolla aitab, et sa mõtled sellele rütmile, nagu ta natukene nagu lonkab. Et kui muidu oleks ta-ga-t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 a-
nagu tahab kogu aeg nagu jääda aeglasemaks. Aga meie oma mängus ei saa samas aeglasemaks jääda. Ehk siis poogna tehnika on selline hästi aktiivne ja kohe valmis üles poognaga minema. Mängime veel kord need
taktid, mis me just õppisime ja tegelikult see kordabki täpselt samamoodi. Ja nüüd tuleb hoopis selline lõpp. Täpselt samasugune nagu A-osas. Ehk siis teine pool kordusest on niimoodi. Teeme terve B-osa. Lõpus võib võtta tertsi, ehk siis D ja fissnoodi koos, kolmas ja esimene sõrm. Lähme siis C osa juurde. Esimene lõik. Mängime koos. Lähme edasi. Panid tähele täpselt samamoodi, ehk siis neli takti läheb täpselt samamoodi. Mängime neli takti järjest. Ja lõpp on. Mängime nüüd tervet C osa kokku. Sellest C-osas on ka tegelikult variatsioon ja kui sa tahad C-osa kordusesse minna, siis sa võid mängida. Ehk siis võib mängida ka. Aga võib mängida ka. Mängime veel ühe korra C-osa läbi ja siis lähme kogu looga. Selline tore lugu. Nagu sa panid tähele, siis B-osas, kui me mängida viiuliga, siis ta on natuke sellise kiikumise moodi, ehk siis käsi peaks päris kiiresti valmis olema keelevahetusi tegema.
Mängime ühe korra veel kogu loo ja juba natuke rohkem kiiremas tempos, ehk siis labajala tantsumoodi.